Kapa ketek dilamun ombak. Balabuah kapa di muaro, sarek muatan buah kopi. Manompang pulo toke bareh, kapa nan datang dari Padang. Dari mato asa mulonyo, Diak, kini lah jatuah ka dalam ati. Tapuak kok indak adiak baleh, alamaik uda cinto sorang. Tu kok jo bahaso Minang, bahaso Inggris ndak dapek den. Ibu, lai sehat jo? Batanyo ambo buliah? Ibu sudah sakik kareh? Lah sehat? Ndak mambayia barubek? Kini dokter nan marawat tu, direktur rumah sakik tu, kanai ati ka ibu, ilamarnyo jadi bininyo. Ibu tulak? Indak kan? Diterimo? Ayo, cuy, itu kalau ditulak tu mamuta cindua durian. Nyo baleh lo pantun di anak gadih tu jo bahaso Inggris, ndak lo dapek dek ambo. Dipindah se ka bahaso Sangka. Kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana bang manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati bang, iman di dado digoncang. Hatiku dalam hatimu bang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا ناعمين، حمدا شاكرين، حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم، لا نبي بعده، أما بعد. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. وقال أيضا: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أكثروا ذكر هاذم اللذة، يعني الموت. وقال أيضا: "Innama bu'itstu li utammima makarimal akhlaq." Nan kito muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Al-Hikmah Center, Desa Buluah Kasok, Nagari Tabek, Kecamatan Pariangan, Kabupaten Tanah Data. Iyo tu. Salam. Kita ucapkan selamat datang kepada Bapak mantan Bupati Kabupaten Tanah Data. Insya Allah tapiliah jadi anggota DPR RI. Lansuang kito doaan se. Bab itu ya. Urang kalau lah duo kali periode jadi kapalo daerah, tu jaleh dinyo pos-pos dana ko. Mako rancak urang tu dipiliah. Mudah-mudahan kalau nyo duduak, nyo bao dana ka Kabupaten Tanah Data. Amin. Mudah-mudahan beliau sehat. Nan kito hormati Bapak Koramil, Bapak Babinsa, Bapak Wali Nagari, Bapak Wali Jorong, Bapak Camat, nan lah magiah kato sambutan tadi, nan mano nagari awak dapek musibah padi dimancik. Lai buliah ambo batanyo? Jan tasingguang ndak? Ado ndak di antaro awak ko ndak baetong zakat, babao se padi sudah baangin tu ka iler? Ado? Ha. Itu jan dibuek jo nan katibo. Bao padi tu pulang, kalau di urang gaek dulu, baungguakan di ateh rumah, batonggokan aia jo sayak di ateh. Sudah tu bamasuakan ka kapuak. Sudah tu basukek-i. 60 sukek kalua, 600 sukek kalua 10%. Kini banyak urang di, ndak usah ambo sabuik nagarinyo, padi tagak ko nyo jua. Ba maetong zakat. Padi tu ndak pitih dizakatkan doh, Pak. Padinyo. Ha. Kalau ado nan badoso sarupo itu, iya kan? Manjua padi tagak, lansuang se padi sudah diangin, sudah dijamua, dibawo ka iler, zakatnyo ndak dietong, kamari mancaliak, ah. Jan ka urang masuak situ. Teh talua tu untuak ambo tu mah, jan caliak. Ya kan? Kamari se mancaliak. Sia nan masuak jan dicaliak nyo. Ustaz se caliak. Ha. Payah maundang ustaz ko kini mah, Bu. Iyo. Ya kan? Ha. Tu ibu malengah-lengah. Mancaliak se kamari ni. Ko penting. Jadi, kito harus mengevaluasi ba mangko padi dimancik. Ya. Jan lai padi di kampuang ambo di Baso dulu, itu santiang limau manih ko. Batangnyo gadang, dahannyo rampak, iya kan? Bungonyo co bintang timua, bungo jatuah putiak kalua dari mudo sampai lah masak, bagaluik kilo jo timbangan, arago tatakok di nan maha. Cubo ulang liak nan ambo baco. Kan manakok bana tu. Ya kan? Ha. Sangaik baruntuang nyo. Jadi bisuak kalau manyabik, ya kan, kok ado nan salah, ambo ndak manuduah ko doh. Kalau ado, ubah laku lai. Ya kan? Zakat am padi tu. Dek Allah murah se tantaranyo tu. Ambo caliak di Ampek Angkek dulu, abih lo padi. Sagadang kuciang mancik tu. Gadang-gadang gapuaknyo panjek batang padi tu ka ateh, basamo-samonyo tu marukuak ka bawah. Tu nyo makan lai. Habih, samalam se habih padi sasawah ni. Sababnyo ribuan. Iya kan? Walaupun dimancik kali ado jo nan mambao pulang. Kok indak lah bi mati, indak makan. Iya kan? Alhamdulillah, syukur jo awak baru. Ha. Mudah-mudahan musibat ini cepat berlalu. Nan kito hormati niniak mamak urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari, nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Di gampo indak tabokekkan, di badai alun ka tauliang, konon kok goyang angin lalu. Tampaik batanyo di anak kamanakan. Mudah-mudahan niniak mamak ndak manjuai sawah. Kok singkek mauleh, kurang manukuak, sentiang mambilai. Kemudian, nan labiah kito muliakan, alim jo ulama yang banyak dibentuk oleh Pesantren Tanjuang Limau, yang beberapa hari yang lalu sudah sampai umurnya satu abad dan sudah kita bersama-sama mensyukuri nikmat Allah, sampai sekarang pesantren itu masih eksis. Kito doakan anak-anak awak nan manuntuik ilmu sinan menjadi para ulama semuanya. Amin. Sabab kalau ulama nan mati, Bu, ndak bisa diganti hari itu jo. Tapi kalau bupati mati, tu banyak gantinyo tu. Iyo, Pak. Iyo. Tu caliak Pak Sairan jo Pak Irdinansyah Tarmizi, kan maningga dalam dinas. Ni kalimpasiangan urang mancari gantinyo. Indak, Pak. Malah banyak nan malamar. Iya kan? Tapi kalau ulama, ndak. Jadi, sebagian cucu-cucu kita, ya kan, ibu-ibu muda, saya sarankan, sebahagian masukkanlah anak ke pesantren. Nah, kecek Allah dalam ayat, kito sadonyo mambaco ayat ko. Kalau bapak ibu dari pesantren, pasti ibu tahu a namo kalimatnyo. Khalaqal insana fi ahsani taqwim. Nah, taqwim tu apo namo kalimatnyo? Nan dari pesantren. Kalau dipindah ke bahaso awak, bahaso Indonesianyo, taqwim tu apo? Sebaik-baik kejadian. Tu artinyo. Apo namo kalimat tu? Lah ambo terjemah lo tu, ah. Ndak takana kaji lai. Ma imam ni, ako. Ya, kan sebelah sana. Ya, isim, apa persamaannya lagi? Af'al tafdil. Ya, apa lagi? Namanya masdar. Masdar. Nah, masdar. Akar katanya taqwim, apo fi'il madinyo? Sulasi tu. Sulasi mazid. Qawwama, yuqawwamu, taqwim. Itu ndak ado di Unand dipelajari tu. Ndak ado. Ndak basuo. Iya kan? Ah, orang yang menguasai itu, itulah nanti yang bisa jadi ulama. Ya kan? Jadi anak-anak ambo nan mudo-mudo, ya kan? Nan lah tamaik anak di SD, sebagian masuklah ke pesantren. Setiap saat cucu kita itu nanti akan membaca doa, "Ya Allah, ampunkanlah dosa ibu dan ayah saya. Kasihi beliau, ya Allah, sebagaimana beliau mengasihi aku waktu kecil. Bangunkanlah di kuburnya, ya Allah, raudhatan min riyadil jannah." Ado urang, Pak, diazab dek malaikat dalam kubua. Baisuak lapang kubuanyo tu, sudah kanai azab tu. Masuak udaro sarugo ka dalam. Batanyonyo ka malaikat, "Kenapa kuburan saya lapang? Kenapa dihentikan mengazab saya? Apa yang terjadi?" "Anakmu sedang berdoa untuk engkau agar engkau dilepaskan dari azab kubur." Ikolah gunonyo awak dapek anak saleh. Yang dihormati ibu-ibu bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, kok iduik tampek baniaik, mati tampek banaza. Ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Yo lai co itu, ibu-ibu? Panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek pandai bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Itulah bundo kanduang ko, Pak. Labiah-labiah urang Tanah Data. Iya kan? Sia baliau? Lambang kuciang warnanyo kuniang. Kuciang itu binatang lihai, tinggi pangaruah, bawibawa, kuniang partando kamanangan. Walaupun nagarinyo luhak Tanah Data, kurang tanah nan data, tapi di daerahnya adalah desa terindah seluruh dunia. Ikolah urang Tanah Data. Sia nan marawat? Bundo kanduang. Sia mambuek taman? Bundo kanduang. Sia nan manyiram bungo? Bundo kanduang. Sia nan mamasak nasi? Bundo kanduang. Mudah-mudahan bundo kanduang sehat sajo. Amin. Ya kan? Amin. Sudah tu sia lai? Ah, caleg lah. Hari ka pemilu ko banyak caleg datang. Ya kan? Ba mangko itu untuk memperkenalkan diri. Kalau Pak Sadiq lah lamo kito kenal. Ambo kenal jo beliau tu dulu, beliau karajo di apo baru? Di Sumatera Barat, di kantua gubernur. Tu beliau nikah jo istri beliau, Ibu Fem tu. Ya kan? Pernah jadi anggota DPR RI, atau ambo magiah nasihat di kantua. Karano urang karyawan PT Semen Padang ingin basuami, tu nyo bawo calonnyo ka kantua untuak diberi. Rupo nasihat ambo lai baliau pacik arek ganggam taguah. Sampai kini co lapek jo daunnyo. Alhamdulillah. Ya, ndak bapisah. Yo, baitu andaknyo. Sabab urang gaek awak payah mandoa anak, sudah nikah ko waang. Ayah doaan waang nak. Bak punco lakek ka ulu, lilin ambalau parakeknyo, ka tangga raso tak mungkin, antah kok garak dari Allah, sampai ka sarugo itu jo bini ang nanti iyo. Iya kan? Nah, ini. Di jan carai-carai ndak, Bu? Bialah pamerang nah suami tu saba sajo awak. Apak-apak bitu lo. Kalau ado istri mantiak bacilalek di bibia, ya kan? Bijak co peluru Rambo muncuang ka awak, tat, tat, tat. Awak saba sajo. Ya kan? Kito sayang jo anak cucu. Anak mudo kami, nan bujang jo nan gadih, kutiko kalian ka lahia nak, kami mandoa kasadonyo. Doa dianta aia mato lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih biang lah tabuak, pintak buliah kandak balaku, ananda lahia ka dunia ko. Maso ketek kami aja mandi, lah agak gadang diaja makan, dibalikan subang jo galang, sarato maniak ganto balampih. Dari ketek kini lah gadang, kalian lah manjadi anak gadih. Siang diaruahnyo sakola, malam diajanyo mangaji, anak gadih masak pangaja, bak baniah satangkai padi. Guno samkandih diladangkan, ka ganti baladang lado, guno nak gadih digadangkan, ka ganti andeh kok tuo. Iyo tu. Mudah-mudahan anak kito jadi anak saleh yang laki-laki, anak salehah yang perempuan. Amin. Terima kasih banyak atas penghargaan dan penghormatan dari masyarakat Tabek, Nagari Tabek, yang mempercayakan kepada saya malam ini memberikan tausiah kita membaca Sirah Nabawiyah, sejarah Nabi. Nah, sabab kalau memperingati hari kelahiran Nabi, ya kan, tu ndak basuo hadisnyo. Nah, tapi biko jan apak kecek lo, ambo urang Salafi. Ya kan? Ndak buliah memperingati. Ndak, bukan ndak buliah. Iya kan? Nah, kenapa? Sebab yang disuruh Nabi itu ndak baulang tahun, tapi maingek mati. Itu hadisnyo lah babacoan tadi. "Aktsiru, perbanyaklah olehmu, dzikra, mengingat, hadzimil ladzat, yang menghilangkan kelezatan hidup, yaitunya mati." Ya kan? Ilang kelezatan hidup di mati tu, iyo. Caliaklah di ibu, kalau kito maanta, Pak, urang ka kubua, lai takana oto rancaknyo tingga. Rumahnyo nan rancak, oto gadang, rumah gadang, bini gadang. Ya kan? Lai takana dinyo? Ndak ado. Ya kan? Ndak ado takana. Ah, itulah hilang kelezatan hidup dengan datangnya mati. Jadi, kalau kita banyak mengingat mati, bukan mencinta, deh, dimancik sapadi lado dipianggang, ya kan? Ubi dimakan karo, jaguang dimakan baruak, pisang mati pucuak, sadonyo, ya Allah, matian se lah dek lai. Ah, tu ndak buliah. Tu namonyo putuih aso. Tapi kalau banyak kita mengingat mati, kata Nabi, kita akan banyak-banyak pula mempersiapkan yang akan kita bawa mati. Nah, apa itu? Ibadah-ibadah, amal-amal saleh. Salah satu amal saleh ko sarupo awak kini ko. Ambo yakin, Bapak Ibu, ado nan datang jauah dari siko. Iya kan? Ah, ini kita saling berkunjung. Itu membangun jembatan hati. Lebih-lebih yang datang lebih awal tadi, ikut salat berjamaah, salam ka suok, salam ka kida. Kalau jamaah tatap ndak nampak ciek, pasti awak batanyo, "Si anu mah sakik?" Ah, dapek informasi sakik. Bisuak awak sapakaik pai. Ah, ini gunanya silaturahmi ini. Informasi mudah didapatkan. Iya kan? Kalau ibu mancaliak dunia binatang di HP, kalau dulu di TV, kini lah bisa kito liek di HP. Iya kan? Zebra, kabau tu, nyo tangkok di singo, kutiko nyo manyisiah dari kawannyo. Kalau sadang bakalompok tu, baitu sakicik singonyo di baliak lalang. Nampak dinyo nan manyisiah beko dari kawan tu, tu nyo kaja samo-samo. Ah, itulah yang jadi santapan inyo. Maka kita jangan mengisolirkan diri, biar tinggal di kampung, biar tinggal di kota. Kita membaur dengan orang banyak, tapi pakai sipek baluik. Baluik tu batalua dalam lunau, bergaul dalam lunau, tapi lai lakek luluak di lunau di badannyo, kutikonyo masuak lukah atau kanai panciang? Ndak. Kita bergaul dengan masyarakat, nan baiak-baiaknyo kito tiru, nan elok-eloknyo kito amalkan, nan buruaknyo ditinggalkan. Ya kan? Jadi baluik se bisa diagiahan contoh untuak awak. Nan tak bisa ditiru ciek ulanyo, Pak. Lidah bajipang. Kini ka siko lain, ka siko lain. Lah batuka krosong kurang aja aja lai. Iyo, itu ula. Iya kan? Ula tu kan batuka krosong, rancak bantuaknyo sudah tu. Tapi parangai ndak barubah. Nyo manggaluang, kemudian lidah bajipang. Nah, itulah. Kalau baluik tu bisa jadi contoh. Ambo mandanga tadi makan beko ado randang baluik, ado goreng. Ambo lah ambo kecek ka anak ambo tadi. Kami jo Datuak tadi makan pangek sasau di tapi Danau Singkarak. Dek lamaknyo, iya kan? Tu tulang sameknyo banyak. Lamo mangko sudah makan tu. Sahinggo ambo batambuah baliak. Sudah magrib tadi di pabasoan makan, ambo lah makan. Atua kecek ambo ka anak ambo, beko tolong bungkuih sasamba tu yo, untuak makan sahur di ambo beko di Padang. Kan ndak baa tu kan? Nah, kan? Ambo ndak sato makan lai, malam kan payah makan urang gaek ko lai. Ndak mau abih nasi tu malakik pagi di paruik tu, no. Ha, tapi kalau legak siang tadi makan ndak baa. Lai sehat ibu-ibu, bapak-bapak. Tapi nanti mati jo. Lai picayo? Misalnyo kini awak datang samo-samo, kan lai sehat. Iya kan? Tapi kalau ajal sampai, bia sehat na awak bisa ndak maningga? Bisa. Ko contoh sajo. Baiko sudah mangaji, pukua-pukua 2 parak siang, parak siang lah, pukua 4, pangurus musajik ko maiduikan mik. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang salah seorang jamaah kita, Musala Al-Hikmah Center, yang tadi malam sangat antusias mendengarkan ceramah agama sejarah Nabi dari Ustaz Ristawardi. Pulang mangaji, baliau paniang. Dibawo ka puskesmas. Kirolah singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat, cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo. Ternyata roh beliau sudah keluar dari badan. Sekarang, jenazah sudah di rumah duka, sudah salat subuh beko, kito malayat basamo-samo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya kan? Tu batanyo-tanyo, sia nan maningga, sia nan maningga. Tu nan basanda di dindiang mandanga kaji tu je. Ya kan? Bisa ndak? Bisa. Atau ustaz, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Setelah memberikan kajian di Desa Buluah Kasok, Ustaz Ristawardi diantar oleh para pemuda pulang ke Padang. Di jalan beliau paniang. Kemudian dikelokan ka rumah sakik Indaruang. Tibo di ruang pertolongan pertama, ndak bisa lagi bernapas. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bisa ndak? Itu sebabnya kita disuruh banyak-banyak mempersiapkan bekal untuk dibawa mati. Ajaran inilah yang disampaikan oleh Rasulullah. Ya kan? Ndak ado baliau tolong bali kue potong peringati hari lahia, ndak ado. Tapi bacalah sejarah saya, kata Nabi. Karena yang ada dalam diri Nabi itu pantas ditiru semuanya bagi orang yang berharap bertemu husnul khatimah dengan Allah dan berharap hidup yang sebenarnya di akhirat. Hidup di dunia ini, Pak, lamo dalam kubua daripado di dunia. Cubolah Pak itong-itong beko. Iya kan? Nabi Muhammad umua baliau 63. Jarak awak jo baliau kini lah 1500 tahun. Lah bara baliau maningga? Lah 1437 tahun. Di dalam kubua, di dunia 63 nyo. Mujua sajo nyo kekasih Allah. Kalau urang ndak taat ka Allah, marasai diazab tu mah 1400 tahun. Ari alun nyo kiamat lai. Sabalun kiamat dikarate taruih siang malam. Dek malaikat Mungkar Nangkir. Anak ndak ado lo, anak saleh. Awak gilo babini se, anak ndak tadidik. Iya kan? Di Balimbiang babini, di Terawan babini, di Galo Gandang babini, di Simawang babini, di Pakan Salasar Matan babini, di Buluah Kasok babini, di Atar babini, di Satangkai. Bang, kok tantu sajo Ustaz namo ni. Ambo lah pai sadonyo sabalik Tanah Data ko mangaji, ndak ado ndak. Alhamdulillah. Kalau banyak na bini tu ndak tadidik anak lo. Ya kan? Ah, anak ndak tadidik tu ndak salehnyo lo. Ado nan narkoba. Ya kan? Ado nan maisok ganjo, ado nan mairuik lem. Karajonyo bakoa, bampok siang malam. Ndak akan pernah anak seperti itu ingat kepada ibu dan ayahnya yang telah terbaring di kubur. Ambo kini ko, Bu, kalau inyo baco jo doa taruih mah. Jo pahalo-pahalo wirid ko, kok nyo agiah ambo dek Allah, ambo niakan mah, untuak biaya jo apak. Baliau nan manyakolahan ambo ka pasantren dulu. Iduik baliau bansaik, ya Allah. Ambo lah ado dapek rasakinyo, ndak ado lai, ya Allah. Kan banyak awak cam itu, Pak. Ketika kita berhasil masalah finansial, ibu kandung kita ndak bisa menikmati. Nah, mangko ibu bapak nan lah maningga, urang gaek, yo kan, sambian taruih. Sambian taruih. Ini sedekah untuk ibu saya, ini untuk ayah saya, terimalah ya Allah. Ini untuk saya dan istri saya. Ya kan? Begitu. Nah, maka ayah dan ibu kita itu dapat kiriman terus dari anak tercinta. Ah, tu batamu awak nanti basamo-samo di sarugo tu. Awak, induak awak, istri awak, ya kan? Kemudian anak minan. Ado urang masuak sarugo sakeluarga, Ustaz? Ado. Allah mangecek. "Wa jannatin tajri min tahtihal anhar, yadkhulunaha man salaha min abaihim wa azwajihim wa dzurriyyatihim." Masuk ke dalam surga Adnen itu, di setiap pintunya bapak-bapak mereka, suami-suami mereka, pasangan-pasangan hidup mereka, anak menantu mereka, cucu mereka. Setelah mereka berkumpul di dalam surga itu, masuk malaikat. "Yadkhuluna min kulli bab." Masuk malaikat di setiap pintu tu. Ah, katonyo, "Salamun alaikum bima sabartum." Kalian mangko dapek masuak kamari karena sabar. Sabar apa? Pertama, ada kita sabar, kaum muslimin, yang mutlak kesabaran itu benar-benar mematuhi Allah dan Rasul. Kemudian ado saba tapaso, tapi itu dinilai saba. Ah, tu, tapaso saba awak padi dek dimancik. Kama ka manuntuik. Tu tapaso, tapi tetap sabar, ndak maupek ka Allah. Ya Allah, rupanya padi saya tahun ini Engkau berikan untuk rezeki tikus, ya Allah. Hanya sebahagian untuk kami. Kami rela, ya Allah. Ya kan? Nyo hak saba tu, tapi tapaso sabanyo. Nah, kemudian sabar mengerjakan amal-amal yang di waktu berat kita bangun. Tu sabar juga kalau kita mau. Pabilo tu? Salat tahajud. Pukua 3, satangah 4, mato kami itu tu. Ya kan? Dipaso diri awak taruih. Ah, tu sabar untuk melaksanakan ibadah yang besar pahalanya. Kenapa besar pahalanya? Maqamam mahmuda. Orang yang tahajud malam itu diberi tempat yang terpuji oleh Allah. Di mana? Di dunia juga, di sorga juga. Bu, nan manjago awak satangah 3 tu salain dari Allah, sia nyo suruah dek Allah kan? Sia? Ayam. Ambo tatap kalau jago jam 3 tu, ayam bakukuak lah. Ko, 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 o, o, o. Abah mangko bisa ayam jago jam 3, Pak? Ah, sabab. Itu, Pak, sabab. Nyo ndak ado badomino di lapau sudah sumbayang Isya tu doh. Ya? Ndak ado bakuah. Nyo, iya kan? Nyo lalok sajo lah, itu ka tasintaknyo. Capek. Iko badomino jam 2 malam, san baranti. Hak bini ndak tabayian. Tu berang-berang lo, pintu ndak nyo singkokan. Kama pai mangana tu? Ha, iya kan? Jadi ayam tu mangko jago nyo jam 3, dek inyo ndak main-main tu. Ari lah sanjo masuak kan kandang. Ado ndak nyo mempersiapkan makanan untuk bisuak? Nah, ado dah, Pak. Manusia ndak, ko pabilo ko? Ko untuk satahun nan ka tibo, ko untuk tujuah turunan. Sahinggo jo piti-piti covid nyo maliang. Atu manusia. Ayam lah dapek sari tu, dinyo lah. Kan? Bisuak lah nyo kaji lai. Ha. Jadi, rasaki awak ndak ka pindah ka urang, tataplah taat ka Allah jo Rasul. Kami banyak nah basalah, Ustaz, tangguang kami tobat lai. Ha. Ndak ado cubadak nan tak bagatah, antah kok birah jo kaladi, ndak ado kito nan tak basalah, antah kok Allah dengan Nabi. Allah jo Nabi ndak ado salah. Awak basalah, ustaz basalah, buya basalah, kiai basalah. Datuak basalah, labiah-labiah nan pangadaian sawah dunsanak tu. Banyak salah, banyak salah. Banyak salah. Dah, dah, dah. Nyo di Baso namo carito. Di kampuang ambo. Jadi, kita membaca sejarah Nabi itu suatu keharusan. Agar apa yang dilakukan Nabi, kita tahu. Kato Datuak Katumangguangan dulu. Suri tagunjai nan diuleh, ragi takambang nan ditiru, jajak nan tingga ka ditikam. Ha, kan? Jajak-jajak Nabi itu, kita selusuri, tidak ada jejak zalim. Tapi jejak penyantun. Dahulu mindset urang awak, Pak, dulu, kini lah barubah, Pak. Sajak mandanga Thomas, indak Nabi sabananyo doh, Pak. Apa dapek Thomas nan nyo kamukoan. Tapi sabalun Thomas tu Allah lah mangecek. Mindset pertama urang awak dulu, kalau anak tu pintar sekolah, IQ-nyo tinggi, tu kunci sukses. Nan kaduo, ayahnyo kayo, bisa sekolah ka lua nagari. Iya kan? Itu kunci sukses, kato urang awak dulu sabagian. Iya kan? Yang ketiga, bapak-bapak, sekolah di sekolah favorit. Sehingga di Padang pun banyak urang sasek dulu. Kini dak amuah urang lai. Kini lah banyak anak urang SD IT. Sajak mambaco buku Thomas, sabananyo nan buku Thomas tu dari Nabi. Banyak dulu di Padang, Pak, urang manyakolah anak ka Don Bosco. Tu sekolah nan didirian dek urang kapia, berkualitas sekolahnyo. Kini indak lai, Bu. Ya kan? Yo urang kapia salah, saketek muridnyo. Ya kan? Nah, karena bapak-bapak, kunci keberhasilan itu siddiq, jujur. Siapa yang paling jujur manusia di muka bumi ini? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, dilakuannyo penelitian dek Thomas tu, ya kan? Ternyata bukan ayah kaya, bukan sekolah di sekolah favorit, bukan anak tinggi IQ. Yang berhasil itu orang jujur. Dan orang itu denyut nadinya stabil kalau dia jujur. Kenapa? Dia ndak ada dipanggil KPK. Sababnyo ndak ado ingeknyo manyelewengan apo sajo doh. Nah. Ya kan? Nyo bakarajo ikhlas sajo, a nan haknyo se nyo ambiak. Lah lamo konsep tu disampaian dek Nabi mah. Konsep iduik ko, ambiak makan nan halal, tinggaan nan haram. Karajoan nan disuruah, antian nan ditagah. Alah tu. Tu bina silaturahim. Itu tambahannya. Karena kita ndak bisa hidup sendiri. Ado di Tangah Jua Bukittinggi, Pak, rumah gadang tu tamannyo se miliaran. Bara butuh pembantunyo sinan? 50 urang. Ha, jadi semakin kayo awak, semakin banyak urang harus manolong awak. Tu ndak bisa kito hiduik sandiri. Kita hidup berjamaah, berjamaah. Ya. Sudah tu keberhasilan nan lain, bisa keberhasilan nan lain tu lebih besar skopnya kita berhasil kalau kita mulai berhasil di rumah tangga. Kalau ado apak jo ibuk nan lago pagai se laki bini, jan mancaliak lah lai. Iyo. Ndak ado aman di rumah tanggo tu, bacakak se. Abah ka mamimpin organisasi nan gadang. Iya kan? Ah, kalau masiang-masiang awak, ah, kecek Allah dia. Ibda' binafsik, mulai dari diri awak. Kapalo keluarga tu harus menjadi panutan dek istri jo anak-anaknyo. Jadi, bapak kalau ingin anak ndak marokok, awak berhenti dulu. Lai tadanga dek apak tu? Anak disuruah berhenti marokok, awak abih tigo bungkuih sahari. Ndak mungkin nyo mairik parang jo barani, mairik karajo jo usaho. Jadi, kita itu harus jadi panutan sebagai kepala rumah tangga, jadi idola dek anak-anak awak. Iya kan? Kalau lago pagai se di rumah, ndak ka barasil nan labiah gadang dari itu doh, picayolah. Kok barasil bana, akhirnyo istidraj. Tidak membawa berkah. Nyo ibaraik layang-layang sadang tambin, tagak tali, tibo angin kancang. Bingkainyo patah, karateh cabiak, taraju baliang, ya kan? Baa layang tu? Manampiak ka bawah. Ah, tu istidraj tu. Sudah banyak orang yang dapat itu. Ado di Padang, Pak, Pasar Tanah Kongsi tu. Itu ambo taruih mangaji sinan, musala tu dibangun kutiko Pak Sahrul Wujud jadi wali kota. Anak ambo nan nomor duo, lahia tahun 80, atau kiro-kiro umua 4 tahun nyo tu. Pakai sarawa batiak, baju putiah, ambo bawa wirid tu, bonceng jo Yamaha. Kini umuanyo lah 42. Ah, ndak ado ambo diparantian urang ngaji sinan tu. Musala tu lah rancak nah kini. Apa di sana itu, Pak? Banyak urang Cino masuak Islam. Urang Pasar Tanah Kongsi tu manggaleh kaki limonyo, Bu. Daun kunyik, daun salam, asam kandi. Tu nyo onggok-onggok, bawang nyo bali agak 3 kilo, nyo onggok-onggok ketek-ketek. Tapi mereka berkorban setiap tahun. Bagai caronyo, ado tukang kumpuan pitih tu tiok hari. Jadi, pedagang kaki lima tu selalu berkorban. Dagiangnyo balabiah-labiah nyo agiah Cino. Kemudian, atau jawi iduik tu nyo anta ka Pagai. Nyo utus tu ka sinan untuak jadi katib. Ustad, nyo ongkosi. Iya kan? Para jamaah, tanyato a nan kecek Nabi, iyo, memang bisa kalau kito laksanakan. Ahsin ilan nasi tasta'bid qulubahum. Berbuat baiklah kamu kepada manusia, bukan kepada orang Islam saja. Berbuat baik itu disuruh. Ahsin ilan nasi. Manusia kan ndak orang Islam sajo. Apo buek baiak jo urang tu, kecek Nabi, maka hatinya lama-lama akan tunduk kepada Allah. Karena hidayah akan dapat baginya. Ah, banyaklah urang Cino tu masuak, namonyo PT, Persatuan Islam Tionghoa. Ah, banyaknyo mambali tanah di Mato Aia, nyo buek musala. Ah, tu nyo bacarito lah, Pak. Urang-urang kami, Pak Ustad, kutiko baagamo nan lamo dulu, lah triliun kekayaannyo, tapi umua 37, nyo bunuah diri je. Apakah uang yang bisa membuat kita bahagia? Tidak. Karena orang kalau tidak tunduk kepada Allah, Bapak Ibu yang terhormat, kalau nyo gagal, itu nyo pandia katonyo, ndak usah ngiduik lai. Kalau di awak nan mandakek ka Allah, kegagalan itu kan sukses yang tertunda. Karano nan manggarakan itu Allah. Ibu-ibu amuah bunuah diri dek padi dimancik? Ndak. Kita akan semakin meningkatkan amal. Iya kan? Hanyo ndak. Ah, kalau nyo berhasil, inyo nan cadiak kecek inyo, tidak ikut peran Allah. Sadangkan Allah mangecek dalam Quran, urang ka jadi rajo sajo sia mentakdirkan? Allah. Tu'til mulka man tasya. Pak Sadiq ko jadi bupati duo kali tu, tu ketetapan Allah. Ado urang nan tak suko, ndak suko lah, nan jaleh baliau jadi bupati. Itu takdir Allah. Ah, ibu-ibu nan datang kini ko, ado ndak dulu mamilih Pak Jokowi jadi presiden? Ah, ndak ado kan? Tapi kecek Allah inyo. Baa ka caronyo lah. Nan jaleh untuak duo periode, inyo. Ah, nan katigo, yo ndak buliah nampak tu. Ndak buliah. Istirahat lah. Nah, ya kan? Nah, tu. Ristawardi pamaleh dulu sakolah untuak muhadarah. Kutiko sakolah agamo tu, asa disuruah bapidato, disuruah mambuek konsep pidato, ambo lari pulang. Tapanggia ayah ambo ka rumah sakolah. "Eh, Ristawardi, ma urang baso nan maju dang," cek. "Lari ka lari se waang," cek. "Waang diarokan sakolah ko, ko ayah ang den imbau. Den paradoan ang jo ayah ang kini." Ya kan? Tangiang-ngiang jo den ambo kecek guru. Ya kan? Tapi ternyata urang nan pamaleh latihan dakwah ko jadi pendakwah. Iya. Ah, itu dia. Ah, jadi Allah itu bisa mengubah-ubah kita. Ati awak baitu juo. Ya muqallibal, yang membolak-balik hati. Ah, minta awak sudah tu, ah. Tsabbit qalbi ala dinika wa ala taatika, subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kalau basamo, inna kunna minaz zalimin. Yang kedua, yang membuat kita sukses itu apa? Tabligh. Sampaian nan bana taruih, jan nan salah. Jan nan sipaik manipu, kito sampaian nan bana sampaian. Jadi, pak-pak, ibu-ibu, kaum muslimin, untuak jadi caleg, ya kan? Jan janji talalu tinggi bana. Ya kan? Nan sadang elok, nan ka tacapai lah. Nah, jan tinggi-tinggi nak target. Ya kan, lah tasampai niko, kiro ndak ado ciek juo. Nah, itu jan. Nah. Atau nan kaduo, bersainglah berpolitik ini dengan sehat. Ambo caliak di Situjuah tu, Pak, 7 hari ambo sinan, yo sasuai lo jo hari, Situjuah Banda Dalam, Situjuah Batua, Situjuah Gadang. Ah, 7 hari lo ambo babelok sinan. Lalok di rumah anggota DPR. Anggota DPR tu ingin naiak kelas. Nyo 50 Kota baru, nyo ingin kini DPR Sumatera Barat, provinsi. Urangnyo bataranak ayam. Tak tangguang kayonyo bataranak ayam tu. Ya kan? Ah, jadi satiok musajik inyo se nan maongkosi, maundang ustaz ko. Ya, pitih banyak. Ya kan? Banyak. Datuaknyo, datuak nan putiah. Kan, umua ketek baru, bara? 42 tahun. Jadi urang nan ka kayo tu, Pak, mudo se lah kayo. Jadi jan bingik ka urang kayo. Kecek urang ka urang karajo kareh kayo ko ndak ado doh, Pak. Ambo caliak urang mangayuah becak sepeda tu, ah. Ndak, kalau becak motor kan bamasin. Bapiuah-piuah pinggangnyo. Tapi ndak kayo. Urek batih tu kasa tu. Mangayuah ka tangin. Jadi ndak urang karajo karas. Makonyo kalau urang dapek, awak jan bingik. Sesuatu nan lah ditatapkan dek Allah, jan kito protes. Aratinyo awak mamprotes Allah, tamasuak laki bini, manyasa den kawin jo uda dah kok co iko. Jan, Ibu. Kutiko ibu ka nikah dulu, mangko bisa nikah karano sudah dijodohkan Allah. Jan sabuik manyasa tu. Kalau ado parangai suami awak dalam suatu masalah nan tak sasuai, caliak nan lain. Nyo ndak sadonyo buruak tu doh. Baitu jo awak istri, Pak. Iya kan? Nan baruntuang nah awak jadi laki-laki ko, Pak, lai tahu, Pak? Istri palupo. Jadi, kalau ado istri Pak lupo, Pak suruah ka pasa Balai Salasa Rambatan, Pak sabali misalnyo, kok tembakau, kok ah. Lah tibo di rumah beko, lai bali pakirim uda tadi. Ndeh, yo lupo dah. Ah, bialah. Uda se ka pasa. Bialah uda se mambali. Ah, kauntuangannyo isteri palupo. Ambo anak ambo nan nomor duo, ambo bawa-bawa ngaji katiko ketek tu sonsang lai. Kakinyo lai dulu tasangkuik di ko. Sahinggo lah 10 minik di lua lai nyo manangih, lai nyo oyak-oyak dek bidan jus. Ya kan? Muko ko teliang lah. Tasapik. Alih manangih saketek. Kini pandai mauruik ya. Ya kan? Diimbau ambo di bidan ka ruangan tu, "Ustaz, ambulan ndak ado, Ustaz saba yo Ustaz, sakik bana di ibu." Agiah maoh den yo dak, kok maningga den. Ngecek ibu mah. Urang baso ko kan baden tu badan. Iyolah udah agiah maaf, mudah-mudahan salasai si anak kalua. Iya kan? Ndak tangguang sakiknyo katonyo. Ah, 2 tahun, 2 tahun sudah tu, palupo lai lo adiaknyo. Ini. Sudah lamo dah. Sampai limo. Ndak takana sajo nyo sakik baranak sunsang tu dah. Ya, Pak Gubernur awak nan lamo 11 bininyo. Ha, 11. Ah, istrinyo palupo. Siko mano bakonyo, Pak Irwan tu? Ya. Ha. Gubernur awak nan kini, sambilan nak. Ya, lupo se bininyo tu. Ah, manganduang lo liak. Kalau ndak palupo lah bini apak dah. Jan mandakek jo lai dah, sakik baranak mah. Tapi nyo lupo. Nyo lupo dek Allah. Ndak, Bu? Tu ko jan bangih-bangih jo ka bini, ndak? Ha. Kalau barasil kito mambina istri awak ko di rumah, ya, coba bayangkan. Pak Sadik ini sudah eselon 1 istri beliau dulu di Semen Padang. Tapi karena ingin mengabdikan diri, ya kan, niatnyo tu tercapai juo. Jadi anggota DPR RI. Itu sudah jadi amal saleh kalau kita ikhlas. Apa saja pekerjaan, Pak, bukan berbentuk salat saja yang kita berpahala. Nah, sarupo ambo kini ko, Pak, kalau dari ukuran umur, ko lah acok sakik ko, Pak. Tapi dek paralu di urang nyo, doanyo di urang. Ha, sehat nyo urang gaek ko. Lalok kurang, istirahat kurang. Ha, kalau makan yo mewah. Banyak tukanyo mik siko. Ya, kito pakai sajo. Kuek ko. Ibu-ibu dan bapak-bapak kaum muslimin yang terhormat. Nah, jadi jan tajadi lo dek awak di Tanah Data ko mancabiak baliho urang sarupo di Situjuah. Awak kan samo berkompetisi untuk menjadikan diri kita bisa mengabdi ke negara. Kendaraan kita berbeda-beda. Kambanganlah lapiak awak, jan diguluang lapiak urang. Tarangi lampu awak, jan dipadami lampu urang. Bia samo iduik sajo. Nyo nan abih minyak tanah nyo ka pudua sorang tu. Tak paralu awak mamadami. Ha, kalau ado baliho urang rabah di angin, tolong tagakan. Nyo lah bausaho dalam baliho tu, tangannyo nyo bituan, nyo galak. Lepas tu baliho tu rabah, sambia manungkuik nyo galak, lai sampai ati ibu mancaliak. Ha, tagakan kabek maliek. Sabab caleg ko mambuek baliho banyak pitih abih. Ha. Ambo mangaji sampai ka Jawa Timur tu, di Madura ado baliho. Tapi lai ado ambo mamokoki? Indak, ko siko lah nampak lah tadi, ah. Ndak ado nyo minta pitih dek muko puri musala ko ambo. "Ustaz, kirim pitih buek baliho ya," cek. Ya kan? Ndak ado. Nah, ndak bapokok ambo. Atu nyo bali lo papan untuak tonggaknyo. Papan tipih tu, ah, lai tu mah, ndak kasau. Anyo upah lo mamasang. Atu dirabahan awak dicabiak-i. Itu namanya Dengki, dengki itu apa? Iyyakum wal hasad. Jauhkanlah dirimu dari dengki. Fa innal hasada ya'kulunan. Fa innal hasada ya'kulunal hasanah kama ta'kulun narul khataba. Dengki itu nyo abihan amal baiak awak, sarupo kayu masiak dimakan api. Kayu masiak dimakan api lah, jadi baro. Baro dimakan api, jadi abu. Abu ditabang angin, abih. Jangan dirusak-rusak tando gambar urang. Iya kan? Dia samo dicaliak urang tu di tapi jalan. Alun tantu ge urang tu ka manang. Ndak usah kito bingik ka inyo. Di dalam dunia politik kan biasonyo, Ustaz. Iyo, tapi awak urang Islam. Islam mancari reda Allah. Mancari reda Allah ndak buliah dangki ka urang. Sabab iko babaliak karajo dangki awak tu ka awak. Ha, ko contoh. Ni ndak takantuak ni, Bu. Ambo mangko yakin ado awak biaso ko dangki-mandangki bapolitik, sadangkan anak Nabi Yakub. Ya kan? Anak Nabi tu, Nabi apaknyo. Lai bingiknyo ka adiaknyo ka jadi rajo jo ka jadi nabi. Di ma caritonyo tu? Dalam surat Yusuf. Partamo Nabi Yusuf ko bamimpi, Pak. Barasian, bahaso kampuang ambo. Ikecek ano rasian no tu ka apak no. Iya kan? Aja no. Idh qala Yusufu li abihi, "Ya abati, inni ra'aitu ahada asyara kaukabau wasyamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin." Ayah, ambo bamimpi malam, Yah. Ah, mimpi ang. 11 bintang, Yah, bulan jo matoari sujuik ka ambo. Alun nyo takwilkan di ayahnyo lai, nyo jawek se dulu. "Ya bunayya, la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida." Seorang ayah kan lah tahu karakter anaknyo masing-masing, Pak. Jadi nyo jawab ka si Yusuf, "Jan ang curito mimpi ko ka uda-uda ang dah. Mereka akan melakukan tipu daya beko untuk menganiayamu." Jadi Nabi Yakub lah tahu nan ma anaknyo ko nan lai ka elok laku, nan ma nan indak. Iya kan? Tahu nyo. Ah, baru nyo terjemahan mimpi tadi. Ah, mimpi tu, Yah, baa mangko ka berang uda ambo ka ambo, Yah. Sebanyak ini kamu, Nak, yang akan jadi nabi dan akan jadi raja, kamu nan mangandaki Allah. Engkau akan diberikan ilmu dan hikmah dari Allah meniru kakekmu Ibrahim dan Ishak. Ibrahim ayah sia? Ayah Ishak. Yakub ayahnyo Ishak. Ah, kamu akan diberi ilmu dan hikmah itu. Tapi kalau tahu kakakmu, dia pasti marah. Urang nan jadi caleg kini ko lai ado nan anak nabi? Nah, ndak ado. Atau ko yakin ambo ado nan ka dangki tu ka urang lain? Ndak buliah. Ndak barakaik ko dapek nah dinyo, di awak, kalau awak dangki. Nah, kironyo tahu jo kakaknyo ko, Pak. Sabab, antah di ma, mungkin ado mata-matanyo, eh. Ini kan terang. Ah, ko ndak batua ayah awak. Maso si Usuih nan kaciak ko nan ka jadi nabi jo rajo. Ah, ibu lai tahu persaudaraan Yusuf jo kakaknyo nan bingik cako? Lai tahu? Lai tahu? Ndak, bialah ambo tarang ni, jan lalok ndak. Nan Nabi Yusuf ko jo adiaknyo Benyamin tu lain bininyo. Eh, lain induaknyo. Nan 11 tadi sainduak. A sia bini Nabi Yakub nan nomor duo tu, pembantunyo, Pak. Jadi, apak kalau ado kanai ati ka pambantu, buliah dinikahi. Tapi jan dizinai. Kecek se ka ibu elok-elok. Nah. Anam pambantu baliau ko baranak, Benyamin ciek, adiak Yusuf, Yusuf ciek. Ndak benar ayah kita ini, cek. Apa katanya? "Uqtulu Yusuf." Coba bayangkan, Pak. Kita bunuh saja Yusuf ini. Amuah mambunuah adiak dek ka pakaro pangkek jo jabatan. Ini. Jadi cerita ini sudah ada dalam Quran. Ni, lai takana dulu presiden Amerika ko ditembak. Nan manembak sia? Lawan politiknyo. Ha, pemilu nan dulu, bara urang di KPPS nan mati. Paniang sajo nah, laporannyo paniang. Ya kan? Begini. Nah, kalau orang Islam jan ditiru itu lai. Bertawakal, mandoa, "Ya Allah, jadikanlah urang ambo, urang ko, ya Allah, tergerak atinyo mamilih ambo." Itu salah. Ya kan? Jan maniayo-niayo urang awak naiak. "Ya Allah, ambo lai bausaho jadi urang elok, ya Allah. Gerakkanlah hati masyarakat ambo di daerah pemilihan ambo ko mamilih ambo, ya Allah." Salat tahajud malam. Ya kan? Labiah-labiah anak kamanakan ambo nan mudo, kalau Pak Sadik tu lah banyak makan asam garam. Saya yakin beliau seorang anak ulama. Ya kan? Ini bapak-bapak ini. Nah, lain-lain ko, jan tapangaruah jo urang nak. Kan banyak nan mudo-mudo kini. Ha. Ambo sabananyo kalau mancalon lo ambo jadi presiden, manakah ndak? Lai takah? Lai. Tapi mangko ndak sato, Ustaz, bini ndak ado. Sia ka jadi ibu negara? Ndak sato ambo dah. Ado urang antak bini mancalon. Oh, Bu. Bu. Dengki akan menghabiskan amal. Ibu-ibu ada nan sato mancaleg? Boleh, Bu. Ini negara kita. Kalau kita punya kompetensi, iya kan? Maju, ndak apa-apa. Ambo bialah maagiah-agiah nasihat se untuak caleg. Sabab umua ambo lah lanjuik. Ndak mungkin lai. Ha. Ya kan, di Allah iyo nyo gerak lo itu, Pak. Batambah banyak wirid ambo ko. Berarti ya, pailah ka mahkamah. Ha. Ya kan? Nah, kemudian kalau ingin membantu, ikhlas. Ado caleg ko di Padang dulu, Pak. Urang ka pemilu tu nyo bawa lapiak anam guluang ka musajik. Ya kan? Kiro ndak dipilih urang sinan, nyo japuik lapiak ko ni. Itu ndak ikhlas. Kalau ndak ikhlas, kito baramal samo jo patuang ndak bangok. Bu, ado ndak ibu nan pakai butik? Manggaleh baju siap. Ah, baju siap tu banyak kini nyo pakaian dek urang ka patuang. Iyo. Supayo ado. Patuang tu ndak ado nan buncik paruik. Patuang tu badannyo rampiang. Kalau tibo laki-laki, atletis. Iya kan? Ah, dipakai baju kenyo sasuainyo. Kalau sarupo kami jo Pak Sadiak ko harus diukua baju ko. Di tangah XL, XL2, ah, di siko ndak. Kalau dipakai baju sudah, di ateh lapang, di bawah sampik. Karano, ah, Sutan Saripado, tinggi paruik dari dado. Jadi sakali, Bu, diundang ambo dek urang PKDP mangaji ka Pekanbaru. PKDP itu Kesatuan Piaman. Sangkek tu ado pesawat Garuda ketek. Lah lamo mah, tahun 97 lah. Nan tatuah rancak nan ka dikunjuangi sari tu sinan nan tanamo alun mall-mall lah doh. Pasa Bawah. Pasa Bawah. Ah, dibawa ambo dek pangurus ka sinan. Ibu ambo bawa. Nampak lah dek ibu ko patuang padusi dipakaian-pakaian muslimah. Baju tu warna ibu-ibu kini warna oren. Iya kan? Ambo pakiro patuang tu tingginyo 170. Padusi, patuang padusi. Deh, rancak baju ko dah, den bali yo. Jan dibali lo lai. Ko dari Aua Kuniang ko. Maha ko, cek ko. Di Aua Kuniang salah awak bali. Pabilo lo ko bali ka Aua Kuniang awak jo pesawat mah, cek. Dek karek atinyo, nyo bali jo baju tu. Tibo di rumah nyo sueng ka badan di limo ni. Lai sarancak tadi dah, ndak, cek. Lah jaleh awak singkek gapuak lo mah ka sarancak. Abah piciang ibu ko galak. Nyo tahu lo. Kiro ka dipakai bakarek dulu langan baju ko kaki. Awak pendek. Tinggi 157 nyo. Alah gapuak lo tu. Ndak ado nampak siko ko, lah salata sampai kateh. Kini batanyo ambo ka ibu, patuang-patuang karah nan rancak dipakai tadi, ka rancak dicaliak. Anak ibu mansacarian bini, lai mau ibu maambiak patuang tu untuak minantu? Lai. Kanyo pangan, kaki kareh, tangan kareh, bokong kareh, mamasak ndak pandai. Ah, itulah kita beramal tidak ikhlas. Ikhlas-ikhlas kalau beramal. Suko-suko kalau manolong. Jan kito pai mek takuik rugi. Sabab ka diganti dek Allah apo nan diagiahan. Kenapa? Allah itu semuanya maha. Maha kaya, maha pemurah, maha tinggi, maha penolong. Jadi, kalau kita besarkan Allah dalam hati, kita akan baik hati. Kalau kita kerdilkan Allah dalam hati, kita banyak sakik hati. Sabab ukurannyo ati, Bu. Sajak dari Nabi tu. Apa kata Nabi? "Inna fil jasadi mudghah." Dalam tubuah manusia tu ado darah beku. "Iza salaha, salahal jasadu kulluhu." Kalau baik darah beku itu, baik kinerja tubuh. "Wa iza fasada, fasadal jasadu kulluhu." Kalau rusak, dia rusak seluruh tubuh. Ala, ketahuilah, wahiyal qalb, dia hati. Cubolah tadanga urang carito-carito, "Ni, si anu tu kini gapuak na yo ni." Iyo, ati no sanang. Ndak ado iduang no sanang no. Ati no. Deh, ibu tu lah dahulu rancak na badannyo, kini tingga jangek pambaluik tulang sajo abih badannyo. Nyo mancaliak bantuak urang putuih aso sajo itu tu. Baa tu ni, iyo nyo makan ati, lakinyo babini. Baa mangko namuah anak gadih tu, eh? Amuah manga? Nikahnyo jo urang umua 71. Umuanyo 19. Iyo, ano kanai ati. Ya kan? Jadi, kok dapek dek ambo bini anak gadih umua 19, Bu? Ibu jan heran. Anak gadih tu kanai ati ka ambo tu. Tu mangko amuahnyo. Ya kan? Lah kalua di pinjaro, ndak barubah-rubah parangai urang tu doh, yo, Kak. Inyo kareh ati. Ah, itu berasal dari hadis. Begitu juga kaya. "Laisal ghina an kasratil mal." Tiada dinamakan kaya lantaran banyak harta. "Walakinnal ghina ghinaul qalbi." Kekayaan yang sebenarnya kalau hati kito tentram. Nah, terakhir, sejarah Nabi nan kito tarang lai, mangkonyo berhasil, mangkonyo sukses, inyo pemurah. Kalau iduiknyo Nabi lah sudah salah. Iyo, Pak. Bab itu, sumber dana banyak dinyo. Sia? Urang kayo, Utsman bin Affan, minantunyo. Urang kayo, Abu Bakar Siddiq, tigo parampek aratonyo untuak agamo. Urang kayo, bininyo Ibu Khadijah. Jadi Nabi itu setelah dapat dari sumber-sumber dana itu, dia yang belum berguna disimpan di Baitul Mal. Kini namonyo Baznas di urang awak. Baitul Mal di zaman Nabi. Yang harus dialokasikan ke mana-mana, langsung diberikan. Ndak ado potong-potong. Kadang-kadang di nagari awak ko, Pak, dari ateh tu, nama jalan nan nyo lalui, tapotong sapanjang jalan. Samo jo es kalua di pabrik. Nyo lai sigi ampek je tibo di tampek, tapi lah balubang dalam makan angin. Siko potong, siko potong, siko potong. Ndak sampurna tibo di bawah lah. Nah, samaso Nabi ndak ado, tak ado. Ini kan, tak ada yang seperti itu. Tu mangko banyak azab, banyak bala, banyak siksa. Sebagian orang sudah banyak kaum muslimin, ndak murni niatnya apa yang dikerjakannya. Nah, kita perbaiki mindset ini kembali. Iya. Nah, kini, ambo tambah saketek dulu untuk calon-calon DPR. Bupati ma nan tinggi jo wakil bupati? Tinggi bupati. Gubernur ma nan tinggi jo wakil gubernur? DPR ma nan tinggi jo rakyat? Tinggi rakyat. DPR ko Dewan Perwakilan. Nah, nan maagiahnyo suaro mangkonyo duduak? Rakyat. Nah. Ado juo anggota DPR ko lah taangkek, lalu ka kampuang-kampuang urang miliah tu nyo naiakan kaco oto ka ateh. Iya kan? Tak mau tahu jo urang. Nah, jadi DPR itu nan mangkek, nan maagiah, mangko bisanyo duduak, suaro diagiah rakyat. Banyak. Ado, ndak sadonyo doh, Pak. Ado nan luponyo jo itu. Iya. Nah, itu anak kamanakan ambo, nan mudo-mudo, ambo doaan tapiliah. Tapi ingat itu, bahwa kita itu, yang tinggi dari kita itu rakyat. Namanya daulat rakyat. Kalau ndak mau rakyat mamiliah, lai taangkek awak? Indak. Nah, kini masuak ka pamurah tadi lai. Memanglah jalan tadi nampak dek ambo ka Tidiang, ya kan? Tapi kito ulang supayo masalah ko capek siap, ya kan? Diulang jo curito, sayo pitih pabilo ka ibu agiah lah ka pangurus. Yo, Pak. Curito ah. Curito ko lah ado di YouTube. Itu ambo sampaikan bulan puaso nan dahulu bana di Masjid Al-Hakim nan rancak tapi lauik tu. Rupo itu viral. Viral lo itu. Ya kan? Sehingga sesudah menonton itu, urang Minang di Inggris menelepon. "Ustaz, iyo Ustaz Rizaldi ko?" "Iyo, Pak." "Ko kami sadang di Inggris kini manyimak YouTube Ustaz." Ha. Jadi, dalam curito tu, curitonyo mungkin ibu jo apak lah mandanga di YouTube, tapi ndak baa ambo ulang tadi. Ada seorang anak kulit hitam, taat beragama Islam, tapi malang nasibnya sementara. Apa? Karena ibu dan ayahnya meninggal jarak 10 menit saja. Apa kata ibu dan ayahnya ketika ibu ayahnya sudah sakit parah? "Nak, kalau kami meninggal, ndak ada warisan untukmu, Nak. Warisan hanya pendidikan untukmu itu. Dan engkau pahami ilmu agama Islam ini. Kamu tidak cacat, tanganmu cukup, kamu ndak cacat mental, tanganmu cukup, kakimu cukup. Kalau habis perbekalan untuk setahun ini, engkau ndak ada lagi bahan yang akan dimakan, engkau harus bekerja. Nanti kalau kamu sudah dapat uang, lanjutkan sekolahmu. Simpanan ibu dengan ayah tidak ada." Nah, sebab kalau orang semuanya cukup anggota tubuhnya, minta-minta dia. Dia akan hadir di akhirat nanti dengan muka tulang saja, ndak ada daging. Kan ado urang kadang-kadang manggali kubua, Pak, takali kubua lah lamo, kalua tangkuraknyo. Lain caliak tangkurak tu. Tampek mato ko gadang lah. Tampek iko lah laweh, rahang awak ko kan laweh ko. Tunggu abih kabau siku dah. Kabau abih, jawi abih, ayam abih, ikan. Dek rahang awak ko laweh. Bantuak itu urang mintak-mintak dibangkitkan Allah di akhirat nanti, indak badagiang mukonyo. Kalau tubuhnya tidak cacat. Orang dak cacat pasti bisa berusaha. Ado urang nan santiang manjago hargo dirinyo tu, Bu. Kaki ndak ado, tangan lai. Eh, tangan ndak ado, kaki. Ajo kaki tu nyo pandai manjaik tu, marendo. Dek baraja taruih, latihan taruih. Ndak mau dia minta-minta. Urang minta-minta ko ndak urang miskin sajo, Pak, minta proyek. Nah, lanjut. Iyo maningga ayahnyo. Lah abih perbekalan untuak satahun, ndak ado ka dimakan lai. Nan kampuang tangah ko ndak bisa dijanjian ko. Ya Allah, ndak ado nan ka ambo makan lai, pado mancilok ambo, ya Allah, silakanlah ambo minta sekadar makan. Nampak dinyo kadai, kadai makanan, nyo pai ka sinan. Urang ndak ado, nyo ketuk pintu. Kalua anak padusi 2 tahun di bawahnyo, kiro-kiro umua 8. "A kaba, Bang?" Takana dinyo amaknyo baliak, ndak buliah minta-minta. Baduto nyo ka anak tu. "Ndak ado doh, Diak, uda salah ketuk tadi mah." Rupo anak ketek 8 tahun tu arif. "Bang, abang jan baduto juo awak. Lutuik abang maretek, muko abang pucek, abang lapa kan?" Ha, jadi dalam iduik ko arif tu nan paralu. Ambo kalau sadang mangaji ko, ado jamaah mancaliak jam, ambo baranti sajo lai. Jan caliak jam ndak? Alah, tamaik carito bala. Nyo ambiak roti baka jo susu kambiang angek. Urang ko dek manggaleh, padahal pitih ndak ado di Warkeli ko doh. "Bara balinyo ko, Diak?" "Ndak mambali, Abang. Kami jo induak kami diagiah rasaki labiah dek Allah. Ka siko sajolah Abang makan. Ya kan? Ka siko sajolah taruih. Jo kami tingga." Lai agak 10 hari Warkeli tu sinan. Dapek dinyo mandeh angkek nan elok. Urangnyo kayo, elok bana. Nyo sarahan anak ko, Warkeli ko utaknyo utak minyak, baitu diangek-an jalang. Kan ado utak urang ko utak talua, makin diangek-an baku nyo. 16 tahun kemudian jadi dokter spesialis penyakit dalam. Ndak lamo sudah tu doh, dipercaya jadi direktur rumah sakit kang. Anak umur 8 tahun tu, tu lah gadih lah. Ya kan? Malang lo nasibnyo samantaro. Dapek kanker payudara lah stadium 4. Rumahnyo tabaka urang kaek, bangkrut. Jo a ka baubek? BPJS ndak ado doh. Bapak Ibu, barubeklah, dirujuk ka rumah sakit kanker. Ketika surat rujukan itu tiba di direktur rumah sakit, maniti aia matonyo, "Ya Allah, adiak nan sakik ko nan manolong ambo kutiko jadi anak yatim dulu, ya Allah. Sakiknyo barek ko, ya Allah. Tapi saya yakin, likulli da'in dawaun, setiap penyakit ada obatnya, illal maut, kecuali mati. Dengan ilmu yang Engkau berikan kepada saya, ya Allah, saya akan rawat anak ini. Tapi saya ndak bisa menyembuhkan, obat ndak bisa menyembuhkan, ya Allah. Sehatkan anak ini, ya Allah." Nyo salat tahajud, salat hajat, salat witir, salat duha, nyo baco surek Al-Kahfi, nyo baco surek Yasin. Ado wirid Yasin? Nah. 5 bulan sehat anak tu. Batang tasanda ateh gunuang, urek taunjam ka pitalo, raso ndak rareh lah nyo juluak, jatuah sorang di tampuaknyo. Sehat anak tadi. Ya. Kutiko hadir di ruangan administrasi, manangih anak tu. Maha bayianyo. Jua ka dibayia urang gaek lah, Bang. Bangkrut. Tadanga suaro di sabalah, "Adinda, jangan menangis. Engkau lupa dengan saya, saya ndak pernah lupa denganmu, Dik. 16 tahun yang lalu saya anak yatim yang kelaparan, engkau beri makan dengan keluargamu. 16 tahun yang lalu. Sekarang kamu dibalas oleh Allah. Kamu ndak bayar lagi, pulanglah." Ndak mambayia nan jadi lah. A nan nyo agiah tadi susu kambiang jo konon kok manyudahan salah. Jan sambilik kariang lah. Sampai sinan se curitonyo, Ustaz. Ndak, kiro anak gadih ko nyo dek anak gadih, bro. Capek pulihnyo. Walaupun nyo bakemo sari, tapi rambuiknyo capek panjang, co mayang taurai. Bulu matonyo bantuak samuik baririang, bibianyo tipih asam sauleh. Iduangnyo co dasun tungga. Lai tahu ibu dasun tungga? Lai. Baa dasun tungga tu, Ustaz? Antaro pesek jo mancuang. Kanai ati dokter ko nan jadi jo inyo mancaliak. Nyo kontrol ka rumah sakik tu. Lah mati urek kanker tu sadonyo. Insya Allah engkau sembuh, cek. Jadi dokter tu mencuri-curi pandang sajo tu. Iya kan? Yo rancak anak tu lah sehat. Akhirnyo ndak tahan, nyo lamar. Nyo lamar jo bahaso Inggris, ndak dapek di den. Kito pindah sajo ka bahaso tu sangka yo. Kapa ketek dilamun ombak. Balabuah kapa di muaro, sarek muatan buah kopi. Manompang pulo toke bareh, kapa nan datang dari Padang. Dari mato asa mulonyo, Diak, kini lah jatuah ka dalam ati. Tapuak ko indak adiak baleh, alamaik uda cinto sorang. Tu kok jo bahaso Minang, bahaso Inggris ndak dapek den. Ibu, lai sehat jo? Batanyo ambo buliah? Ibu sudah sakik kareh? Lah sehat? Ndak mambayia barubek? Kini dokter nan marawat tu, direktur rumah sakik tu, kanai ati ka ibu, ilamarnyo jadi bininyo. Ibu tulak? Indak kan? Ditarimo? Ayo, co itu, kalau ditulak tu mamuta cindua durian. Nyo baleh lo pantun di anak gadih tu jo bahaso Inggris, ndak lo dapek dek ambo. Dipindah sajo ka bahaso sangka. Kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana bang manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati bang, iman di dado digoncang. Hatiku dalam hatimu bang. Itu lah. Nyo nan bedo itu lah. Maka dijodohkanlah oleh Allah dokter yang merawat tadi dengan pasien yang memberi makan anak yatim. Dia dokter itu anak yatim 16 tahun yang lalu. Jadi, baleh sidakah awak ko, Pak, baleh wakaf infak awak ko, indak pahalo se doh. Di dunia ko dapek balasan. Jadi, datang se lah Pak Pangurus, nan ma nan lah ado pitih, ya kan? Misalnyo, nan ka dibali dulu basi, dek ambo sakian batang basi. Sudah tu si, nyo kateh lai ko, bantuak kolam minaranyo tu lah ado di baliau aponyo, gambarnyo. Ya, pelapotnyo. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala mamurah rasaki ibu-ibu. Amin. Kito doakan pemilu ko aman sajo. Ambo bapituro ciek lai buliah. Banyak kito danga umat Islam ko 40% ndak mamiliah. Tu ko banyak kapia di DPR RI tu kini. Jan ado tajadi baitu, ciek-ciek jorong. Awasi nyo jorong. Agiah pangartian masyarakat. Di Batam, Pak, itu urang Batak banyak jadi wakil rakyat. Nyo lain nampak urang Batak kan nyo sambuang sukunyo di balakang. Bialah jolong manonton, jolong marantau no urang Batak ka sinan. Nyo caliak caleg ko Siregar, piliah. Iya kan? Urang-urang itu tapiliah. Jadi, kalau urang Islam ndak sato mamiliah, urang kapia maju sadonyo. Di DPR tu satahu ambo, kalau ado persoalan baiko, tu voting suaro. Suaro terbanyak nan manang. Iya kan? Jadi, jan ado juo awak ko, ibu-ibu nan datang ko lah kini sampai manyampaian awak, jan ndak sato mamiliah. Urang kapia mamiliah sadonyo. Tapi ko suaronyo banyak dari awak. Ya kan? Ha, ikutlah mamilih. Jauah bajalan misalnyo, santan di anak jo Honda, kan sabantanyo. Buka tu, nampak dek awak sia nan ka dipiliah, dicucuak, tu dimasuakan jari ka dawek tu pulang lah. Ndak lamo ya lah. Kalau indak namuah mamiliah, jan di Indonesia ko jo tingga. Pindah ka dalam rimbo gadang. Jan di siko jo bumi dipijak, langik dijujuang, rasaki dimakan. Ndak ikut berpartisipasi untuk memilih wakil-wakil awak jo pemimpin awak. Nah, itu pitaruah terakhir dari ambo. Ambo ndak pernah ndak sato mamiliah, Bu. Kutiko mamiliah wali kota Padang periode kaduo, nyo kan duo periode lo. Duo putaran, eh. Ambo diundang urang mangaji ka Bangko. Ambo santan di urang tu. Ambo ka mamiliah wali kota kini. Indak kan ilang suaro ciek. Nah, itu. Jangan ada yang tidak memilih. Lai setuju? Nah, alhamdulillah. Tu doa nagari awak aman, padi indak dimancik lai, mintak balaki-balaki baliak, ya kan? Sehat wal Kalau ado nan salah, Bapak Ibu, ambo mohon dimaafkan, ya. Lai diagiah maaf ambo tu, ah. Mudah-mudahan Pak Sadiq jo kawan-kawan nan lain, semuanya beliau dipilih oleh, saya akan ikut memilih karena daerah beliau Sumatera Barat. Ya kan? Saya tidak pernah golput selama hidup. Cuman nan tak pernah sato ambo mancaleg, ambo tahu. Ambo tu lah didesain dek Allah jadi mubalig. Ha, beko kalau mancaleg lo ambo tapiliah tu ndak pai lo khutubah Jumaik lai. Ndak mau lo pai wirid lai. Ha, itu nan ambo pikian. Ya kan? Jadi ustaz ko kan dapek jo pitihnyo. Malah kini ndak ado lo bini nan ka diagiah balanjo. Ibu-ibu ndak ado salah ka ambo doh. Mudah-mudahan sehat walafiat. Ibu-ibu muda, sebagian saya ulang, anak kito sebagian sarahanlah ka pesantren. Dakek siko, Tanjuang Limau. Dan sekolahnya berkualitas. Ya kan, sudah modern. Pelajaran di SMA, SMP juga dipelajari. Bapantun ambo buliah ciek. Dari Atar ka Satangkai, dek capek bajalan tibo di Buluah Kasok. Nan mangaji alah salasai, tibo di rumah baru lalok. Nah, kini kito akhiri dengan salam, billahi taufik wal hidayah. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.